Papa. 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 Hot? Ay? Papa. Ay, sleepy na. Sleep na. Sleep tayo? Ayan. Ay? Wawa, mama. No. Eat? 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 Tago si Ethan, tago. Ayun. Wow, yan? Suot mo to kanina eh. Wow, bihis na. Hot kasi to eh. Wow, yan? Ay, wala. Saan napunta? Saan? Tago na, tago. Ayan. Ano yan? Yeah. Ay, tago. Sino ba bigay niyan? Si Papa. Thank you, Papa. Thank you po. Thank you, Papa. Eat? Yeah. Eat? Ang kiss mo daw si Papa. Bigyan ka niya ng wow. Ay, likot naman. Asan daw si Papa? Nasaan? Asan daw si Papa? Nasaan? Asan daw si Papa? Asan si Papa? Saan? Asan si Papa? Wala? Ay, may ubo daw si Ethan. May ubo. May ubo daw si Ethan. Ay, may ubo nga. Ubo. Ay, may ubo. Ano kung may sipin pa? Oh. Aray. May ubo si Ethan. May ubo. Naku, lakas naman ng... lakas ng ubo. Wow. Baba. Saan pupunta? Saan? Nying. Mamaya na, hot pa, oh. Init pa sa labas. Nying. Oh, Christmas, Papa. Bye-bye ka muna. Bye-bye, Papa. Nying na si Ethan na. Bye-bye. Oh, kiss na. Kiss na. Kiss mo na si Papa. Bye-bye, Papa. Ay? Huwag mo muna. Stop. Bye-bye, Papa. Oh, kiss na. Oh, kiss na si Papa. Mwah. Bye-bye, Papa. Stop na ni Ethan. Stop na. Goodbye, bouncy balls. Have fun. Bye-bye. Bye-bye, Papa. Bye-bye. Bye-bye na kay Papa. Bye-bye na. Bye-bye, Papa. Baba. Moon, ang galing ngayon. Moon pala yun. Kasi sleep na sila, bouncy balls. Wala nang moon. Sleep na sila yun. Wala na. Bye-bye, Papa. Bye-bye na. Bye-bye, Papa.